Ami uluk ai-laran kuandu bá tiru malu mai, bele iha vitória ka ou derrota mós, fila mai bolu dehan balansu de operasaun. Tanba saida mak lakon, tanba saida mak manán. Manán mak sala ruma iha ka lae. Mas la akontese, la akontese. Mas ha'u fiar. Ha'u-nia maun Mari, nu'udar sekretáriu jerál, fundadór do partidu, nia tenke konsiente ba vida do partidu, vida do partidu. Maun Lú-Olo, ha'u dehan katak nia Prezidente da Repúblika, nia Prezidente do Parlamentu, nia ketak. Nia la iha ligasaun ho partidu. I ha'u la'ós, la sai prezidente, la sai prezidente do Parlamentu, ha'u sai jenerál de'it. Jenerál militár ke submete ba ema polítiku sira. Mas ha'u iha responsabilidade, tanba ha'u mós membru Komité Sentrál segunda jerasaun. La'ós terseira jerasaun, segunda jerasaun. I ha'u iha responsabilidade ba vida do partidu. Fretilin 2023 tenke manán. Tenke manán. La'ós maioria absoluta, ha'u hatete, deklara iha públiku. Manán tenke servisu hamutuk ho CNRT. Maun Xanana. Só para hadi'a nasaun. Mas, ita bele fali partidu ki'ik, adeus. Ita-nia joven sira, imi sira ne'e mós sei ambar sei nadodon ba. Imi sai jornalista ba imi-nia rai. Ha'u triste, ha'u nu'udar imi-nia aman, ha'u triste. Ha'u kuandu hasoru joven sira iha Bali, iha Malázia, ha'u tanis, i sira mós tanis. Imi la konfia ona ami. Imi la konfia ona. La buat ida. Naran ba, ho saúde, viajen di'ak. Maibé ikus mai ita rona, alin sira-nia situasaun iha Portugal. Nia morál, ita tau ita-nia morál ne'e ne'ebé. Fretilin iha devér morál, maun Xanana iha devér morál ba atu rezolve problema. Maun Prezidente Ramos Horta iha devér morál tenke rezolve problema sira-ne'e. Joven sira la iha, hela katuas de'it. Ohin loron ita haree, ita bá suku. Ha'u bá Iliomar katuas de'it mak nakonu ne'ebá. Joven sira hotu-hotu iha Dili. Neineik Dili joven la iha, katuas de'it mak nakonu fali Dili mós iha. I Xina sira mak nakonu, Indonézia sira, Malázia sira mak nakonu, Austrália sira mak nakonu Dili mós iha. Ne'e bele akontese. Ne'e mak ha'u hanoin katak Fretilin tenke ukun. Se la'ós maioria absoluta, tenke ukun ho CNRT. Ida-ne'e mak ha'u-nia deklarasaun mak ne'e. Ema bele la gosta ka, gosta ka, mak ne'e, mak ne'e. Ha'u iha sentidu de Estadu. Exelénsia, tuir informasaun ne'ebé mak iha públiku, hatete katak iha pakote kongresu ne'e ita-boot sei avansa ho señór José Lobato. Ne'e loos ka lae? Iha ne'e, ha'u halo deklarasaun, bainhira ha'u fila husi Malázia, ha'u dehan katak, ha'u, ne'e signifika katak ha'u pakote sé de'it. Mas ha'u seidauk deside. Ha'u seidauk deside. Ne'e maka ha'u hanoin katak, ne'e, mas ita labele, ha'u husu ba militantes Fretilin nian. Labele nega ema fundadór sira-ne'e. Hanesan ha'u dehan, maun Mari fundadór, sekretáriu jerál do partidu, biar nia la kaer sekretáriu jerál do partidu. Mas aman ne'e, aman nafatin. Aman ne'e, aman nafatin. Bele ema seluk mak kaer. Mas ema seluk kaer ne'e la'ós aman. Nia mak aman nafatin. Ida-ne'e mak ita tenke tau iha konsiénsia. Sin, Exelénsia. Ohin Exelénsia enkontru Prezidente Repúblika, mensajen saida maka Prezidente José Ramos Horta hato'o ba ita? Ha'u hanoin katak Prezidente José Ramos Horta, nia mós fundadór ida. Dala ruma ema la hatene karik. Nia mós fundadór, fundadór ASDT, i ASDT ba Fretilin. Nia mós preokupa. Nia preokupa vida partidu Fretilin nian. I nu'udar Prezidente da Repúblika, Komandante Supremu das Forsas Armadas, preokupa vida nasaun i mós dezenvolvimentu Forsas Armadas nian. Mensajen ida-ne'e mak nia fó, mas kona-ba Forsas Armadas, ha'u bele dehan katak ha'u agora jenerál reformadu, mas sempre ami iha komunikasaun di'ak ho ha'u-nia kompañeiru faluk, ho jenerais sira seluk, ofisiais sira seluk, halo oinsá dezenvolve ita-nia Forsas Armadas. I agora, Prezidente da Repúblika nu'udar aman ba nasaun, tenke tau matan, tau matan ba ninia oan sira. Ninia oan. Ida-ne'e maka Prezidente fó mensajen ida-ne'e, naran estabilidade, ne'e mak prinsipál. Hanoin katak mak ne'e, obrigadu.